hlob koj tseem ziab tshuaj los? Yog mas, koj tuaj los hlob? Hais tias koj kws tshuaj no, kuv tuaj nug koj saib koj puas paub me ntsis tshuaj pab kuv na ha. Tshuaj dab tsi mas, hais kuv pab tau kawg. Hais tias koj paub tshuaj no, xav tuaj thov koj saib koj puas paub tshuaj poj niam muaj me nyuam no. Paub, paub kawg. Tab sis tshav ntuj kub kub wb mus tham sab nrad thiaj li tsis kub wb mog. Ua li mas. Hlob Nyiaj Tswb, es koj nug tshuaj no koj xav tau tus tshuaj twg? Hais rau koj ua kwv na, kuv yeej xav tau tus tshuaj muaj tub ntag os. Poj niam wb sib yuav tau muaj ze 10 xyoo no, me nyuam los tsis muaj, tub los tsis muaj, laus lawm thiab, xav nrog luag muaj tub ces yeej xav tau tus tshuaj muaj tub ntag os. Tus tshuaj muaj tub los? Kuv paub mas, tab sis tsis tau muab los hauv tsev no. Nyob pem roob lawm tsis tau muab los. Yog koj yuav yuav no mas mam mus muab pem roob rau koj xwb os. Ua li ntawd los tau mas, yog hais tias koj paub tiag thiab no ces kuv yeej xav tau sai no ntag os. Yog koj xav tau sai no ces tag kis koj tuaj, tsis tsis no lig lig lawm thiab ces tag kis koj tuaj kom ntxov ntxov es wb mus muab thiaj li na. Ua li ntawd mas, yog hais tias koj ua kwv hais ntawd no los tag kis tso kuv mam npaj ntxov me ntsis tso tuaj wb mam mus. Ua li ntawd. Cia li no kuv rov lawm lauj. Mus koj ho tuaj na. Ua li. Tsis no mas hlob ho tuaj vam tog yus ib zaug ces yuav tau pab hlob thiab os. Ua li ntawd mas mam pab thiaj tau kwv tau tij. Tsam tshav ntuj yuav tsis tag npaum li. Me nyuam qaib, qaib, cov no cov nej tawm hauv no los ntag. Koj tau tsis na? Tuaj kom npawg Hawj pab nchuav qe saib tas, mob plab tshaib li thiab es koj ho tuaj tsis thiab? Koj niam mob mob plab tshaib li. Kuv tuaj no seb npawg kuv nyob tsev nyob tsev ces kom nws pab muab kuv lub qe no kav kuv na ha. Mob taub hau ces kub kub heev ntuav ntuav li os. Mob txaij txaij li, yuav tuag tiag li. Yog li mas hu hu seb. Npawg Hawj, koj puas tseem hawj thiab puas nyob tsev na? Hawj, hawj, nyob tsev na. Neb tuaj los? Los tsev. Neb tuaj muaj dab tsi no? Yog kuv tsis paub tias Hawj Tooj tuaj dab tsi xwb os, tab sis kuv mas kuv nqa lub qe no tuaj rau koj. Kuv mob mob taub hau ua kub ua no mas kuv ib ce tshee na li, ntuav los ntuav li os. Es kuv coj kuv lub qe no tuaj rau koj es kom koj pab muab kuv kav ib ce no kom thoob plaws kuv ib nyuag zoo nyob me ntsis no na, kuv yeej tsis zoo nyob li hos. Tau kawg mas. Npawg Tooj, koj ne? Kuv ces twb yog kuv nrhiav tas tau ob peb nyuag hnub no es maj maj plab tshaib li ces nqa lub qe no thiab tus sab no tuaj kom koj pab muab nchuav saib seb tim twg kab tus mob twg es cas yuav maj plab tshaib ua luaj li na. Tau kawg mas. Ces thov koj pab saib os. Muab niag ob lub qe los. Neb nyob no tos, kuv coj neb ob lub qe no coj mus theev qhua tas rau mas nchuav thiaj li pom na. Es neb nyob nraum no tos. Zaum no mas npawg Hawj coj mus ua dab los zoo tas los npawg Hawj mam coj koj lub coj los muab koj kav tej no, mam muab kuv coj los ntheev plej ces rau lub khob ces mam saib seb tus dab twg na. Koj tus dab tshaib xwb. Kuv tsis yog kuv tus dab na. Cov yog dab tus dab los ua cas na? Ua cas coj maj plab tshaib li na. Los. Npawg Txaj, cas kuv kheev pom mas luag tej txiv neeb txiv yaig lawv saib qe mas lawv nchuav rau lub khob mas lawv muab qe nchuav rau hauv mas lawv mam xyuas tus ko sab do do mas mam hais tias raug tus dab twg, tus dab twg no xwb na. Cas es zaum no es npawg Hawj saib kuv lub qe thiab koj lub qe es npawg Hawj ho muab nchuav rau hauv lub niag yias no mas. Yog kawg. Tseem muab raj duav los do do thiab. Kuv pom mas lawv muab ko sab do xwb na. Yog kawg, ho kuv lub mas lawv tau muab rhaub dej hau kom siab siab mas lawv mam coj los maj mam muab yus kav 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 ib ce no kom zoo zoo mas thiaj li ho. Muab tso rau hauv thiab muab ntsev muab no tso rau hauv tag nrho es li ntawd wb yuav, koj li yuav saib li cas thiab es kuv li ho yuav coj los kav kuv li cas thiab na. Los yuav muab cov roj ntawd ywg wb es kom wb los los roj thiaj zoo na. Paub, tej zaum ib pliag nws pom teeb saib lawm ces tej nyaj nws yeej saib kam li ntawd ces kav liam, ces ib pliag nws mam li los saib nws ua li cas. Tsis qab rog thiab ne. Kuv cia li tshaib plab tiag tiag. Los pem no, kuv mam qhia rau neb seb raug tus dab tsi los los. Es los ntawm koj saib los. Los ntawm no. Ua cas ho muab tso saum phaj thiab daus mov rau ntawd thiab. Npawg Hawj saib qe rau wb saib cawv ua luaj ne. Mus seb nws ua cas. Tuaj nrad sab. Tam tseeb. Ab tsi thiab na, npawg Hawj. Npawg Hawj, es kuv lub qe kuv coj tuaj rau koj es kom koj muab kuv kav cas koj coj mus kib ntheev daj daj no, tsis tsw qab no lawm na. Ua li no, Neb mloog kuv hais os. Npawg Tooj mob mob plab thaib, ho koj tuaj kom kuv muab lub qe kav kav koj no, ces tam sim no kuv muab nchuav nchuav lawm. Saib saib npawg Tooj li no, mas kuv pom tas lawm os. Mas kuv thiaj li muab ua li no na. Ho koj li, kuv twb muab kav kav tag ntawm lub yias lawm, mas thiaj li coj los ob lub qe los ua ua ke na. Mas tib no mas neb ib leeg ib rab diav tuav. Koj mam qhia wb saib los. Mas kuv coj rab no. Yuav ua li cas na? Noj tas ces zoo li ntag na. Npawg Hawj, kuv nqa lub qe tuaj rau koj pab nchuav saib kuv es koj muab coj mus kib saib li no xwb. Es kuv twb nchuav nchuav kiag hauv yias, ces rau rau roj ces do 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 ces cov dab dab hauv tuag tuag tas li. Koj noj ces rau plab ces koj tus mob zoo mas. Tus mob koj plab tshaib zoo lawm ntag. Tab sis mas koj muab kuv lub qe ntawd coj mus kib es kav kuv ntshe kuv tsis zoo li lauj. Es koj lub qe ces kuv twb muab coj mus do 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 kiag kav kav kiag lub yias lawm ne, ces koj noj rau ces zoo zoo hlo li mas. Kav liam, npawg Hawj muab no, ib chim mam kom npawg Hawj xuas lub nyiaj kav thiab. Los, noj noj tas ces zoo na, noj noj. Cas yuav, noj kuv noj mas. Noj tas ces zoo ntag los. Npawg Hawj, qab thiab yog. Yog lawm lauj. Yog li no kuv thiaj li muab koj lub qe kav kav kiag lub yias ntag. Kuv noj tas kuv taub hau zoo zog ntag. Ho npawg Tooj lub qe ces kuv thiaj li laub kiag roj rau hauv lub yias, kuv thiaj li muab nchuav nchuav kiag hauv ntag. Zoo ntag tiag yom. Zoo zoo lawm puas yog? Zoo kawg, zoo zog me ntsis. Koj cov mov no los kuj qab, koj cov qe no los kuj qab kawg. Kuv Tooj, koj muab qe noj tas na. Kuv lub lawm ntag. Qab qab li los. Qab qab ntev los. Tam teeb, ua cas na? Yawg, npawg Tooj, koj tus kab mob mob plab tshaib puas tau zoo? Zoo zog tiag yom, koj plab ne. Koj ne? Zoo thiab. Zoo zoo os. Koj saib li no los ces, saib li no ces zoo ntag no puas yog? Yog tus kab mob zoo zoo li neb ob tug ko ces kuv nchuav nchuav qe thiab kuv dov dov qe li no xwb ces zoo zoo hlo rau neb li mog. Zoo tiag tub kuv, neb nco ntsoov na. Yog koj tev. Tev tas mas tsam nws tsis zoo ne. Zoo kawg. Mas mas mas. Zoo lawm mas txhob los los tej no. Yaim lub tais roj no ntxiv mas zoo dag ntxiv xwb. Ces ua tsaug ntau na. Ua li. Hais tias mob plab tshaib mas wb mam li zam dab mas qe tuaj koj pab saib yom. Ua li ntawd mas. Yog li ces kuv zoo ces kuv mus na. Kuv mus, mus neb ho tuaj na. Lwm zaus mob plab tshaib mas nco ntsoov nqa kom ntau ntau lub tuaj os. Yawg, ua li no rau ces ua nws niaj niaj mob zoo kiag li no mas thiaj li tsis tab kaum yus ntev os. Ib kawg, qab li tej no mas mam ntxuav. Tsau plab kawg, koj lub ne, plab loj kawg. Yog kawg. Npawg Zaj Mis, niag npawg Hawj ntawd es yus nqa qe tuaj rau nws saib es nws yeej tsis yog saib li lawv caij saib es muab tso hauv lub chob nchuav thiab. Nws muab koj lub thiab kuv lub coj mus saib lub yias kib rheb rau daj rau ntsev, coj rau mov kho ib tug mob noj tas xwb as. Yog kawg. Haj tas zoo kawg tias yog. Cov ua rau kuv lub plab no tsau tsau thiab os. Tav tsis txog hais tias nws cov tom npawg Hawj ntawd nws yuav muab lub hlwb hau zoo li ntawd na. Yog kawg. Koj yog hais tsis na, npawg Hawj pheej nim no saib qe li ntawd ces lwm thib na, npawg Hawj cov niag qaib poj qaib nrad muaj qe ntau thiab. Wb tuaj mus khaws cov niag qe qaib npawg Hawj cov ntawd, cov niag poj qaib cov qaum qe na, ces wb nqa tuaj ces wb nqa ob peb lub ntag. Ces kom npawg Hawj pab saib mob no ces npawg Hawj coj mus saib mob li ntawd rau peb noj tas ces ib li ko kuj zoo thiab tiag yog. Ib thib tsis xim nyiaj yuav na yog. Noj tas rau plab. Yog kawg, koj lub tswv yim mas zoo tas tas li. Npawg Hawj, puas tau npaj tau? Npaj laib lawm thiab mas. Twb mus. Koj ev kuv lub kawm no. Li mas. Mus ntej. Txog hav zoov no puas muaj? Muaj hlob hlob hlob. Tsis pom koj cov tshuaj ntawd los? Pom mas hlob. Ntawd ne, tus mab ntsuab ntsuab nce ntoo ntawd ntag. Wb mus muab. No, koj muab. Tus no los? Yog kuv muab mas koj tsis laib os. Mas koj yog tus yuav me nyuam tub mas koj muab thiaj li os. Kuv qhia rau koj na. Roj mab no mas lawv hais tias mab ntsuas nce ntoo no. Cov niag hos. Ua cas? Cov tshuaj zoo mas koj niag mas tsis zoo. Koj yuav tsum qhia li ko na, yog li na. Ces muab tso no los. Los. Muab no tas mas wb mus muab lwm tus tshuaj ntxiv thiab os. Ua li mas. Tseem tshuav ntau ntau tus lawm. Tshuav tej nyuag ua hmab tej thiab os. Zoo kawg li as. Cov tshuaj no mas koj coj mus siv mas tsis xav tau tub los yeej tau li os. Os, puas yog? Zoo mas, qhov ko ces twb yog qhov kuv ntshaw lawm ntag las. Muab li no es tseg ib qho, tsam nws tu noob lawm. Wb mus muab pem toj pem ntxiv. Ua li mus, mus muab cov qab nplooj liab ho qaum nplooj ntsuab os. Ua li mas. Hlob hlob, cov tshuaj no mas muaj ob hom na. Ib hom yog hom no na. Koj saib os, qaum nplooj mas ntsuab ntsuab os, ho qab nplooj liab liab no na. Tsob no thiab. Ces yog los? Koj lob os. Yuav cov no xwb, yuav tus cag? De cov nplooj xwb mas. Li no xwb yom? Ib hom mas nws yog cov ntsuab no, no, nco nco ntsoov lawm, cov ntsuab no mas koj saib os, nim qab nplooj ci ci liab os. Yog, yog. Nplooj nplooj zoo ib yam os nws. No liab, ho tus no ntsuab ntsuab os. Paub mas yog li ko. Yog tsis muaj tus liab ces tus ntsuab no ces lam na. Puas yog? Tab sis mas tus ntsuab no mas yog ntxhais os. Tus liab mas yog me nyuam tub os. Ua li ntawm koj mas, paub lawm. Qhia rau koj mas koj nco ntsoov na. Ua li. Wb ho mus lawm pem toj. Los, tus hmab ntawd ntag los, cov hmab ntawd yog hmab pos kub yaj liab lawm. Mus txiav. Los no kuv qhia koj, koj saib os. Nws muaj ib tug kaus kaus no na, kaus kaus ntsuag no mas koj saib daim nplooj nplooj no liab os, mas thiaj yog na. Mas txoj hmab mas yog txoj no, no puag saud os. No mus no tod thiab yog? Yav zoo nkauj yog yav tom no. Yav tom ko me me zog, thiab koj yuav yav loj los yuav yav me? Yuav yav no mus mas, yav no zoo nkauj. Ces koj ciaj yeej meem tiav ntag. Koj yuav xuas tiam los xuas tsua? Kuv xuas tiam. Txiav kom tau siv no na. Txoj hmab no mas nws cawm roj, cawm ntshav, cawm siav no os. Zoo ntau yam os, txoj hmab no. Zoo kawg, yav no ces nqa ntev ntev no. Cov no muab ntawm koj hauv kawm es kuv nqa yav ntev ntev os. Tau lawm. Los qua kawg. Qua tsis lawm li no mas thiaj li tau tub os. Yog kawg. Mus nrhiav lwm qhov ntxiv. Mus. Hlob, tus hmab no nrog. No no na. Tus hmab no yog uas hmab kub nyuj os. Hmab txiv kub nyuj na. Mas coj hmab no mas txiav tas mas coj mus tov nrog tus hmab pos kub yag puas tas mas ib kawm os. Yog zoo tshuaj txiv neej muaj muaj zog ntag. Yog tab tom xav tau tus ko ntag. Ces koj txiav, koj thiaj li tau. Cia txav kawg lawm yom. Yog, pem roob no mas tshuaj ntau ntau heev. Tshuaj muaj tub los muaj ntau, ho tshuaj muaj ntxhais los muaj ntau. Muaj ntau hom tshuaj heev os. Los dej kawg thiab lauj. Yog. Tus no haus qab li cas? Haus mas. Tus no haus tau pluas pluas me me os. Puas yog? Yog. Tau lawm. Mus. Txaus siab kiag. Lam nqa yav lug lug no thiab. Koj hab yav no tseem los los deb hos. Yog. Kuab kuab tshuaj hos. Mus mus.